Shmai with enw yw Brawd Slain 55. Dyma fi nôl yn chwarae Undertale. Just cario ymlaen efo'r gêm. Bibaloo. Oh, na save point! Reit ar ôl! Hooey! Fills you with determination. Na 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 na. Whoa, music. Whoa! Butterscotch cinnamon pie. Ba-dum-bum. Dwi'n bwyd nawr. Dyma fe. Na, dyma fe. Dwi'n gwneud yn lleisiau. Mae gen i... No. Ydy rhywbeth... Ydy rhywbeth yn llosgi? O na, falle fi gweld. Y blodyn. Just gweld, am yn en. Dwi'n mynd... A slice. A slice of pie. Ydych chi'n mynd Dwi'n caru'r music. Mae hwnna mor cool. Lan yn barod, dwi'n gweld. Just chwarae'r gêm. Bug hunting. Mi eisiau bod yn athrawes. Sut mae ddim yn athrawes? Hwn. Dwi'n mynd adra. Ddim hwn yw adra fi. Ydw i... Iawn. Neu clywed am y llyfr mae hi'n darllen o'r enw 72 defnyddiau a malwod. Os mae Toby Fox, y person sydd wedi creu y gêm yma, wedi rhoi ffeithiau go iawn mewn. Dwi angen. Dwi angen. O na. Na, dwi'n dod ar ôl ti eto, Torio. Dwi'n gwybod lle mae hi'n mynd, ond mae hi di mynd. Dwi'n gwybod lle mae hi di mynd, ac dwi'n chwarae. O na, dwi'n mor scared. Dwi'n gwybod beth sy'n digwydd. Dwi ddim. Na, dwi'n eisiau mynd nôl i gwely. Ond na mwy o pobl? Asgore. Asgore.
Na, dwi ddim... Na. Dwi'n dod. Paid... Dwi eisiau dod mas. Mae'n mynd i dod mewn. Mae'n mynd i... Dyn. Mae'n mynd i bod na. O ie, dwi am sbero. Fi ddim gwybod nhw'n bawnsio. Dwi am wneud hwn. Ie, dwi'n cael... O, na. Dwi... Aros yn y canol. Na! Oedd hwnna'r damwain. Dwi... Yn y canol. O! Sut nath hwnna? Sut? Ers yn canol. Ddim eto... Lagdan. Nes i wneud hwnna. Aros. Na, dwi'n mynd i gadael y pay achos mae rhai pobl yn dweud bod yn helpu chi ar y ffeit ar y diwedd o'r gêm ar y route yma. Sut ydw i? Na! Mae gen i 3 ar ôl. Na! Mae gen i 2. Fi'n cadw pay. O, dwi'n cofio hwn. Mae hi ddim yn i trio lladd fi nawr. Agos. Mae'n mynd i bod yn hawdd. Mae'n hawdd. Dwi yn Duw. So ti'n esio fi? Na. Dwi'n mynd trwy drysau. Dwi'n mynd trwy. Dim byd mynd i stopio fi. Dim byd. Dim byd mynd i stopio fi. Oh. Yes. Beth sy'n digwydd? Dwi'n gwybod beth sy'n digwydd, ond beth sy'n digwydd chwi? Dwi'n eisiau gwneud. Dwi eisiau mynd.
Dwi ddim yn cael dod nôl. Come on! Dwi eisiau dod nôl. Dun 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 dun. Edrych ar fy gwyneb. Banananam, banananam. Dwi'n caru music yn gêm yma. Amazing. Banananam, banananam. Oh! Tea. Clever. Oops. Wir yn clever. Oh. Hehehe. Sa'n hoffi bod pen llaw i'n troi. A neud pethau gwahanol. Sa'n hoffi hwnna o gwbl. O, fi ddim yn chwerth. Ddim hwnna oedd fi wedyn. Oedd hwnna yn y cyfrifiadur. Bomb. Mae'n methu bod yn diwedd y gêm. Dwi'n gwybod os mae yn neu ddim. Sa'n dweud chi. Ydw i'n mas neu ydy yn diwedd y gêm? Dwi'n mynd mas. Mae hwn mynd i bod yn bach yn... Mae'n mynd i bod yn ddoniol i fi. Ddim i chi. Dwi'n bod yn terrified. Edrych ar hwn nawr. Mae'n stick. Ooh! Aros. Pryd mae e? Ok, dim pryd mae e. O, chi wedi gweld hwnna? O na, sa eisiau mynd nôl. Sa'n beth sy'n digwydd os fi'n mynd nôl. O na. Dwi'n gael pas. Human. A whoopee cushion and a llaw trick. Ar y seidio. Fi ddim wil play hwn. I'm Sans the skeleton. Sans! Papyrus. Nawr. Fy mrawd. Papyrus. Oh my god, fi'n bryd. Nawr, fy mrawd. Papyrus. Wow. Mae llais Sans yn bryd o gyda mi. Quick, tu ôl lamp yna sy'n edrych fel ti. O. Edrych. Sup, bro. Ti'n gwybod fy beth? Sup, brawd? Papyrus. Mae di bod yn 8 diwrnod a ti dal heb di... Hop! Dwi Stereo'r lamp yma. Mae'n really cool. Mae'n edrych. Na! Dwi ddim efo amser i hwnna!
beth os mae human yn dod drwy? Dwi angen bod yn barod. Dwi'n mynd i bod yn rhan. Dwi'n mynd i... Wedyn, wedyn, fi, the Great Papyrus. Byddaf yn cael y pethau dwi'n... respect, recognition, royal... Mae'n edrych wir o hwnna. Bydd pobl yn gofyn i bod yn fy ffrind? Ac bydd lampam yn helpu ti. Sans! Ti ddim yn helpu! Lazy bones! O ia. Bod yn barod am lot o puns efo sans a papyrus. O, i gyd ti'n gwneud yw eistedd a boondoggle. Beth yw boondoggle? Ti'n mynd yn... Hei. Cael Hei. Cael health. Mae gen i lot. Well, ton, os mae'n y pen. Ton of work to do. Skeleton. Sans! Come on, Tim. Wow. Down to the bone. Sans! Put a little more backbone into it. Whoa. Okay. Iawn, ti'n dod mas nawr. Na, beth os yn digwydd os yw... Beth os yn... Beth bysa'n digwydd os yw fi fel hwnna? O, so chi'n mynd reit tu ôl iddo nawr? Lamp sy'n edrych fel fi. Actually, hey. Funny. Ddim yn... Wel... Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Os chi heb yn barod, cliciwch y bwtwm tan ysgrifio a y bwtwm hoffi, a dyna ni am heddiw. Gweld chi yn y fideo nesaf.